and women, this message is for you people. Wetin I need to tell una be say, you people should be careful when you listen to a lot of motivational speakers. People wey dey come for social media tell una say una no need to lower una standard. Say make una carry una standard go very, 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 very high. Yes, I know. I no dey say make a woman now, make e bring himself down to the extent that you go see person wey dey hardly chop one meal a day, make e go date that person or make e get married to that person. No, that's not what I'm trying to say. E get some guys wey be say dem can provide that three square meal. They live good, normal, average life. If they come to you, I no see anything bad for you people to reject them. Everybody must not be rich. Everybody must not be billionaire, and everybody must not be a trillionaire. So what I'm trying to say is that statistic don talk say 2030, 6 years coming, I no go lie for now. They say 55% of women go dey single without husband. And you know wetin e go be? That means say those single women, dem go follow the married ones now, dey drag their husband. Na im be the next thing wey you go see. That's women wey dey this period now. 55% of women now wey dey this period now, they say they no go see husband marry. I dey wonder how you wey be woman, you dey 38 years, 40 years, and you still dey keep your standard very high. That person wey you dey say you want, that man wey you dey say you want, I want a 6.2 tall chocolate Barbie guy, guy wey dey roll with trillions or billions for her bank account. Do you know that 6.2 feet tall guy or skin Barbie guy, abi how una dey take dey call am? You sure you know if that same guy wants you? Do you know if that same guy wants you? And you dey say you want a guy wey get millions for account. What about you? Do you have millions in your account? How much can you bring when the guy is okay? How much you fit provide? How much you get for your account? How much can you bring when we are getting married? Because a lot of women feel say na their body, na their nyash, na their bum bum, na their breast, na im people say dem dey bring to table. See, men, a lot of men don wake up this time now. If you are not bringing anything to the table, men are not going to look your side. I bet you, you go old for your papa house. You need to work hard, bring something to the table. If you dey, age dey your side, you see a nice guy, I advise you, settle with that nice person. Because 34 years now don enter menopause. 34 years now don enter menopause, which is, I know say una go say IVF dey. No be everybody dey ready to do that IVF. No be everybody, unless say na you go provide the money to do IVF. Okay. If you say na you go bring the money, make una do IVF. No problem. But say no be every man dey ready to bring 5 million, 6 million, 10 million to go do IVF, because something wey you know say you go fit climb woman now under 10 seconds, under 2 minutes, under 5 minutes, you don come, the woman don get belle. You come later now go dey spend 10 million, say because of wetin you know say you go fit do under 2 minutes now, you go give woman belle, you go dey spend 10 million just to get am, because of say e wan please you. Women, I dey talk am again, reduce your standard. I no say make you reduce am to the lowest wey be say person wey dey drink garri go come, you go accept am. No, we have guys that are living normal, average life, normal life. They can provide. Everybody must not be rich. If you see a cool, nice guy wey come for you, settle with am. Because a lot of women don take because of say dem dey find billionaires, millionaires, Obi Cubana type dem, lose the kind person wey God present for them. Forgetting say any man wey don make money don set him standard. Na the music wey him play for you, you go dey dance o. Any man wey you see wey make money don set him standard. You cannot tell him what to do. That is why you see a lot of women, when they get married, they say their husband dey cheat. Yes, because the man don make money. The man don make him money. Na you say you dey find rich man. Rich man don set standard for himself, which you need to dance to that tune. But if you work with that your husband from beginning, I think at least if that your husband now go think twice if he wan cheat. Go know say this man have been there, he has been there for me. We work together, we struggle together to build this empire to this extent. But if na man wey be say he don build the empire for himself, madam, nothing you fit tell am. You go live in life the way you want. If you no like am, you walk away. Where my talk dey go be say, women, reduce your standard, because 2030, 6 years coming, 55% of women, husband no go dey for them. You know where e go end? Polygamy. That polygamy wey una dey run for, na at the end, na there all of una go later end. Una go dey follow married man. Na where e go end very soon. 2030, 6 years coming. I don talk my own o. Lower your standard so that you can get a good man. No mind those people dey say make una high una standard, high standard, high standard. Everybody must not marry a billionaire. How many billionaires do you have in Nigeria? Ask yourself.